Bienvenidos a Red Bloom Bikes. Una vez más, muchachos, estoy muy emocionado. Estaba un poquito alejado ya que hay muchos planes, muchas cositas, pero he vuelto. Y no he vuelto con cualquier cosa, he vuelto con una moto muy particular. A mí no me gusta mucho, ya probé su hermana menor y hoy les traigo la Swaptilen 401 de la marca Husqvarna. Una moto muy elegante, muy sofisticada, una tipo Scrambler muy bonita. Hoy vamos a probarla, vamos a andar un poquito, vamos a ver qué tal se comporta ese motor. Voy a dar mi opinión totalmente personal, siempre les dejo claro, es mi opinión personal. Cualquiera que se me ofenda o algo así, pues si quieres apagas el video y te vas a otro lado, ¿listo? Porque aquí venimos a entender mi opinión como persona que se ha tomado muchos años aprendiendo sobre motos. Así que si quieren una buena opinión, quédense el resto del video, no se olviden de dar like, suscríbanse, comenten, compártanlo y recuerden, la familia Red Bloom Bike está abierta para todos ustedes, así que Desk en el beat. Muchachos, ya estoy aquí, ya tengo la cámara posicionada, tenemos todo listo. Nos vamos a ver a probar esta belleza. Nos prestaron la 401, una moto interesante. Vamos a ir a probarla y pues veamos qué tal nos va. Primeras sensaciones, no es una moto liviana, para nada. Testigos, tenemos aquí en el tablero motor, límite de revoluciones, luces, ABS, los modos y va en supermoto. La verdad no lo voy a quitar, tenemos buena distancia. Yo mido 1,95 m y quedo casi incunclillado, no es muy alta. Una persona 1,70 m, 1,80 m queda bien. Vamos a ver qué tal nos va con esta belleza. A ver, el neutro es blandito, muy blandito. Tiene salto en primera. Este sí jala duro, sí señores. Tiene el clutch súper largo, pero bueno, hay que poner cuidado con ese clutch de esa moto. Tiene el clutch muy largo. Bueno muchachos, primeras impresiones que me deja esta moto: es demasiado agresiva. O sea, el que se haya bajado una Dominar 400, una Ninja 400, lo va a sentir de una. Este monocilíndrico entrega la potencia de una, o sea, la tiene clarísima, la tiene gruesa. Demasiado agresivo este motor, demasiado agresivo. Es un motor muy agresivo.
me siento extraño. O sea, entrega la velocidad demasiado rápido, o sea, demasiado rápido. No es una moto que digas wow, wow, no, es una moto que entrega wow y es muy caballita. Tiene el clutch muy largo y eso es un problema en una moto de este tipo. Tiene el clutch demasiado, demasiado largo. Me va a dar problemas. El ABS Supermoto está respondiendo súper bien. Ahí la patiné, o sea, el ABS Supermoto es brutal, deja patinar la llanta trasera. Pues he de admitir que esta moto es genial, pero sí voy a tratar de controlar el clutch porque está... Bueno. Bueno muchachos, ya siento una cosa maluca y es que se calienta horrible. O sea, no la he acelerado sino unas cuantas cuadras y ya se está calentando. Se calienta demasiado, o sea, yo creo que una moto de estas para una ciudad, mala idea. Pésima idea. Pésima idea una moto de esas para la ciudad, pésima idea. Pero eso sí, es súper maniobrable. Eso sí, es súper maniobrable esta moto, es muy maniobrable. Y jala súper duro. Bueno, llevo el ABS trasero desconectado, llevo el ABS delantero al máximo. Así que muchachos, los dejo que disfruten de esta moto ya cuando ven. He de decir que las suspensiones son súper cómodas. ¡Wow! Jamás vi una moto con suspensiones tan suaves en la cilindrada en la que nos encontramos las Barfield en 200. Wow, y jala durísimo. Es una moto que jala durísimo. Me echa mucho hacia atrás. Creo que es lo único maluco, que es una moto muy agresiva. Los frenos son muy agresivos. O sea, una persona que no esté acostumbrada al medio cilindraje se va a dar una muy mala con esta moto. Es muy agresiva. Es demasiado agresiva. Es muy agresiva, pero bueno, es muy cómoda, eso sí. ¿Para qué? El piloto va súper cómodo, pero no creo que uno como pato vaya cómodo en esto. Se siente rara. Se siente bastante rara. Bueno, cuando ya coge una velocidad más alta,
se siente más fría. Es normal, obviamente, pero igual, uf, ahorita se me estaba calentando como un chorizo. Y toca, la verdad es que no hay mucho donde manejar esta moto aquí. Hay muchas curvas y yo conozco la carretera y todo, pero aún así me da algo de miedo debido a que la carretera es muy concurrida. Vea, esta es una de las curvas más peligrosas que hay. El agua se empoza y trae piedrilla. Si pueden verla, hay piedrilla en toda la curva, miren. Cualquiera que no conozca se tira y se puede lastimar bobamente. Ok. Debo decir que despega durísimo. O sea, no parece una 400, Dios mío, esto parece una 500, 600, jala durísimo. Es una moto que jala durísimo y tiene unos frenos brutales. Vamos a ver en esta rectica cuánto la puedo subir. Wow, es una moto muy agresiva. ¡Lo jala durísimo, Dios mío! Si me quedo callado, pero es que perdónenme si me quedo callado, muchachos, pero es que me toca estar muy pendiente de los cambios, me toca estar muy pendiente de la moto porque es una moto muy agresiva y no quiero darme un susto ahorita. He de admitir que esta moto después de unas horas te va a cansar los brazos. Ya tengo los brazos cansados y no llevo más de 10 minutos manejándola. Bueno, he de admitir que sale durísimo. Si se dan cuenta, es una moto que wow. Es una moto que literalmente sale durísimo. Si alguno se pregunta hacia dónde voy, el pueblo al que me dirijo se llama Bonafont Caldas.
dicho, qué moto más impresionante, güey. La verdad, me ha dejado impresionado, vengo emocionado de manejar esta cosa, me ha dejado brutalmente emocionado. Vean la vista de esa bebé, ella es divina, ella es hermosa. Bueno, en definitiva, la Husqvarna 401 es un demonio. Yo le doy un 10 de 10, en comodidad le doy un 5, es muy dura. El copiloto tiene que ir súper tostado también atrás. En potencia le doy 10 de 10, es una 400 con todo el torque que necesita una moto de ese tipo. Prestaciones, yo creo que es una moto bastante carita, diría yo. Así que muchachos, si quieren conseguir esa moto, yo les aconsejo que se la compren. Si tienen cómo mantenerla, si tienen cómo tenerla full, cómprensela, porque es una moto muy divertida. No lo sacará de viaje, pero es muy divertida. Así que ya saben, muchachos, denle like, suscríbanse, comenten algo y no se olviden de apoyar el canal, que vamos por cosas mejores. Así que un saludo para todos de corazón, un abrazo a mis suscriptores y nos vamos por los 1000. Vamos por los 1000, muchachos. Hasta luego, que les rinda. Los dejo con unas también de la Husqvarna 401. Sí, señores.